Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlere Bandicam'da nasıl sesli video çekilir ve nasıl sınırsız video çekildiğini göstereceğim. Video kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmı var. Oraya tıklıyoruz. Ses olan yere tıklıyoruz ve burada birinci aygıt var. Birinci aygıtı benim gördüğüm şekilde yapıyorsunuz. İkinci aygıt ise bazıları mikrofonu olmadığı için hiç sıkıntı değil. Benim gibi mikrofon 2 audio değilse yapın ama kamera olmak zorunda. Kamera olmazsa veya kulaklık olmazsa kesinlikle olmaz. Tamam, tıklıyorsunuz. Şimdi ise nasıl sınırsız video çekimleri göstereceğim. Genel kısmındaki ayara tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi ilk de size oto kayıt yok diyecek. Ama siz kayıt süresine tıklayıp Max'a basacaksınız. Ve buraya istediğiniz kadar süre ve saat yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 15 yazayım. Bir yazayım, yani fark etmeyin, istediğiniz kadar yapabilirsiniz yani. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sorun olursa yoruma yazmayı eksik etmeyiniz. Sağlıcakla kalın.